cha MCP. Malo amenewa ndi malo a namba 5 kuti a president ayime kulankhulatu kwa anthu kuyambiratu kummawa kuja ku Lilongwe. Pano ndi mboma la Mchinji, komatu a president akulankhulatu kukhuimbira anthu kuwamema za chisankho cha pa 16 September 2025. A president akuwuza anthu kuti akavotere iwowa, a president Achakwera, kamba kazitukuko zosiyana zimene achita mdziko muno. Apa president ayamika manja awo mwamba kuti tafika pano paKamwendo Training Center, mwandilandira kodi? Nkhani yake ndi yachisankho cha pa 16 September 2025. Akuwakumbutsa anthu amenewa za chisankho cha pa 16 September 2025. Kuno ndi constituency chief Mduwa, Mchinji Central East constituency, koma kuimiratu nda Jefta Mwale. A president mwamuja mwama jojo kuyima ndithu mbali magalimoto imene ambaladenga kuti ayankhule kuimbira anthu lomwe tinasonkhana pano. A president akuomba m'manja ndithu kusangalala ndi anthu amene afika pano pa Tembwe, pa Kamwendo Training Center. A president kuyimika manja awo, zala zawo zili mwamba kuti yayi, paKamwendo pano tafika kuti a president akuendi khwimbi la anthu lomwe lasonkhana pano. Ndipekeni m'manja mwa Deus Kumba omwe ndi mkulu wokonza misonkhano chipani cha MCP yemwe ya zamalo. Dr. Chakwera, Dr. Chakwera, wathu ndani? Wathu ndani? Pa 16 tidzatani? Tidzapanga bwanji pa 16? Boma ndiliti? Boma ndiliti kumaloza? Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. A president anatipatsa mnyamata pa ulendo umene tupitanso kachikena mboma ngati running mate, dzina lake Engineer Vitumbiko Mumba. Ndikati Chakwera, mundiyankhe kuti Mumba. 10 1 2, Chakwera, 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 Chakwera! Zikomo kwambiri, bwana president. Imvani kulandiridwa masana wano pano pa home ground, kumudzi paKamwendo, dera la gogo T/A Zulu. Ulemu waukulu amama a fuko la dziko lino, Mama Monica Chakwera. Ulemu Secretary General komanso nduna yoona maboma ang'ono, Richard Chimwendo Banda Bulldozer. Nduna za boma, ndakuonani. Ku education, Wirima alipo mpano, komanso Vera Kantukule. Ku gender, Sendeza Monica Chang'ana bwino. Kuja ku defense ndi ena onse, landirani ulemu. A regional chairman chigawo chapakati, bwana Patrick Zebulon Chilondola, mama Wende Nalumo, komiti yonse ya region, a DC Mapitiro Chibisa, komiti yanu yonse ya district, akonseye chairman, amayi ndi abambo, dzanja pamwamba, kwacha! Bwana president Marintero, mwafika kuno ngakhale pali trading, koma nkumudzi kwa gogo Inkosi Zulu. Maulemu, ndikupemphera agogo a Zulu kuti alandireni a president kuno kumudzi. Mwauza zotani? Zikomo kwambiri. Poyambirira nipereke ulemu kwa purezidenti yathu komanso mayi wathu okondedwa, Mayi Monica Chakwera. Apurezidenti, kumasana kuno mumve kuti agogo Azulu pamodzi ndi agogo Asimphasi takulandirani ndi manja awiri. Koposaposa tingonena kuti aseno pakwawo. Apurezidenti, ndikudziwa kuti muli pachangu, koma poyambirira nikuthokozeni chifukwa cha ntchito zotamandika zomwe mwatigwirira kuno kwathu ku Mchinji. Kuno kwa T/A Zulu munatenga mafumu pamodzi ninenemo kuona ku nyumba yachifumu. Apurezidenti, Ambuye azikudalitsani. Apurezidenti, kunoko anthu alandira NEEF, alandira mtukula pakhomo, zonsezi kudzera pamwamba pa inu apurezidenti athu. Mwapadera, apurezidenti, mwatikwezeranso mafumu. Tikuthokozeni, apurezidenti. Sizichitikachitika, mwana mzako akakonza umayamika Mulungu. Apurezidenti, takhala tikuzunzika nkhani za Zulu, koma chifukwa cha ulamuliro wanu lero ndi Azulu akuyankhula kulandira Achakwera. Nkhani yotamandika, zonse nzotheka. Ndikufuna ndikutsimikizeni, apurezidenti. Mafumu akuno kwa T/A Zulu, T/A Simpasi, sub T/A Mphanga, ife boma ndi lomweli, situsintha. Apurezidenti, ndiwuzidwa kuti nthawi, ndiudziwa muli moyenda mwambiri, koma mpatani omwewu sinimadziwa kuti ndingapeze mpato ndingayankhule pano. Apurezidenti, nuti mpempheko mwa inu umwewu. Apurezidenti, kuno kwathu kuli Rural Hospital kochilira imene yayangatira ma T/A 5, Senior Chief Mulanyeni, T/A Zulu, T/A Simphasi, T/A Mponda komanso T/A Mduwa. Onsewa ali pa ka Rural Hospital kachipatala. Apurezidenti, tupeza kuti tikuzileni chipatala chifukwa community ndi yayikulu. Apurezidenti, kuno kwathu asimphasi ni wokula nakalamba, koma mabambo angodwala zibayo daily, mmimba upweteka, njira ya Simphasi Chiwosha utulukira kukasiya buwa. Purezidenti, ikankonitala. Apurezidenti, muno mu Mchinji ngati khanso imapindula ni pakamwendo market. Thandizamponi msika, purezidenti, timangireni. Apurezidenti, timakuthokozani, munatipatsa apolisi ambiri, koma pano pakamwendo apolisi akukhala m'malendi, zomwe zikutipatsa ife chiopsezo tikafuna. Tikupempha manyumba apolisi pano pakamwendo, malo alipo kale. Apurezidenti, ndikuyankhula molimba mtima chifukwa ndaona kale mwambo omanga manyumba. Ndiye pano pakamwendo mungoona, purezidenti, na mtindi nimati ningoyankhulako, koma nisanamaliza, purezidenti, nayiwala pin code yomwe imwabwerera lero. Anthu ali pano sewa, purezidenti, adalembetsa, ndipo nikuti nkutsimikizireni kuti ife tikavota, ndipo ife tikavotera Chakwera, mwana wake Jefta Mwale. Muzindikire, apurezidenti, ndinankhula kuti ndaseno pakwawo. Inuyo mumve kuchoka pasi pa mtima kuti mwabwera kwanu, ndipo ife voti tikupatsani. Apurezidenti, nali nzoyankhula zambiri, koma chifukwa tinatang'adzira, tionana pa Mchinji boma. Ambuye azikudalitsani zomwe kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Taombelani m'manja mwachifumu gogo, taombelani m'manja. Apurezidenti, mkaona muja machitira Kamuzu kale, uku people, apa people, uku people, people, people. Kamwendo mwajawani, mwaposa wonse. Tazombelani m'manja Kamwendo. Bwana, muja mwangolengeza kuti NEEF isanduka banki, ndekuti anthu aku Akamwendo onse fapano kuti bwana, ngati dziko limadya, anthu amachita bizinesi za ulimi, number 1 mpano pa Kamwendo. Tsono muja mwangolengeza kuti NEEF isanduke banki, ndiye kuti tsopano anthu awa adzitenga ngongole zikuluzikulu, namatenga matumba 10, 15, 20 nkumapita kumunda. Miyoyo yawo isintha kuposa amene ena amaganizira. Bwana, kuno anthu awa ndamene adakupatsani voti number 1, ndipo alembetsa mwakathithi kwawo kwa Jefta Mwale. Koma ndisanampatse Jefta Mwale, ndimati ndinene pano, ndiwakumbutsa anthu awa aja a DPP, cholinga chawo si china, cholinga chawo nchoti awononge dziko la chani kodi? La Malawi. Asanatenge boma Chakwera, anzathu achaubino amaphedwa, anaphedwa oposa 189. Voti ya inu idayimitsa zimene zija. Inu ndi amene mudanena kuti basi, achabino asaphedwenso m'Malawi. Kungu avotera aChakwera, onse achabino m'Malawi osataninso kodi? Osaphedwanso. Lero Chakwera awamangira nyumba anthu achabino, akuwateteza chifukwa cha voti yanu. Inu mtango kaponya voti, basi, zogula mitengo mokuba, mbewu umalanda 100 kwacha mtedza, 100 kwacha soya, zinatha chifukwa cha voti yanu. Fodya ngati akugudwa bwino, akugudwa bwino chifukwa cha voti yanu, chifukwa waja amangolanda, amangotaya mbewu, inu nkumapitirira kuvutika. Lero ndanena kuja kuwaliranji, akhala pasi ataona kuti paliponse papita Chakwera zinthu zikuyenda, ndipo Chakwera awina, akuti asokoneza Amalawi. Apeza kabungwe kena akuti katulutse survey Lachisanu kapena Loweruka. Andimbira kale foni, he mutinena, mutinena. Tikukunenani ifeyo Kongeresi yakale munkayibera. Kongeresi yamasiku ano simungayitaninso kodi? Simungayibere? Kongeresi yamasiku ano ndiyotsegula choncho. Ponse mukumana nkumakambirana kuti yayi timuyike Peter Mutharika akhale ngati wawina. Peter Mutharika wake uti? Wanena yekha dzulo ku Salima kuti tikavotere Chakwera. Ndiye inu mkanena kuti chani? Ndiye ndifuna nnene pano anthu aku Mchinji kwa Kamwendo mukamva lipoti limenelo komanso dziko lonse la Malawi mukamva lipoti limenelo dziwani ndi lipoti achita kutchakula kuti mwina wawoyo amuyike ngati awina. Koma Chivumbulutso 3 verse 7 chitseko chikatsekeka palibe amatani kodi? Amatsekula. Ndipo akatsekula palibe amatani kodi? Bwana ndimpemphe Jeff akupatseni moni. 1 minute Jeff Tamwali. 1 minute. Jeff utiuzakonso makhansala ako ndi wati mayina wawo. Zikomo. Dzanja mwamba, dzanja mwamba, dzanja mwamba. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera. Dr. Lazarus Chakwera. Wathu ndani kuno? Wathu ndani kuno? Ndiye tikatani? Tikatani pa 16? Ulemu wanu a president a dziko lino komanso amenenso muli president wa chipani chathu cha Malawi Congress. Ulemu amayi athu amene mumatisunganso bwino komanso mwabwera kudzationa kuno kwathu. Ulemu a Secretary General olemekezeka a Richard Chimwendo Banda komanso onse achokera ku likulu la chipani. Nduna zathu zamene zabwera pano pa Kamwendo lero, a regional chairman ndi komiti yonse ya region imene yabwera pano, Nkhosi Zulu komanso agogo asimphasi ndi mafumu onse a sub T/A ya Mphanga muli pano, landirani ulemu wanu. Ndili nawo pano makansala awiri, akansala Henry Nyamaulo aku Mtope wodi kwa agogo asimphasi komanso a Benedicto Tsere a president amene ndi kwa ine ndi kansala wanu pano pa Magawa pano a president. Ine ndikudziwa kuti mupita kutali. Ndimati monga mmene analankhulira Nkhosi pano, ndikulandireninso ine ngati mwana wanu kuno ndi manja awiri. A president, agogo a Zulu alankhula. Inenso ndimafuna ndikuthokozeni. Ndikuthokozeni a president chifukwa cha zitukuko zambiri zimene mukuchita m'dziko muno koma mosayang'ana nkhope iyayi. Tikamayenda tikuona zitukuko zimene kunalibe. Pano a president ni malo akulu pa Kamwendo pano. Padziko pano panalibe chipatala. Anthu amapita kukochirira ku Mchinji kapena ku Ludzi ngakhale ku Gilime. Titakhala pansi ndi mafumu a pulezidenti udzera mu thumba lija mdatipatsa a pulezidenti pano tamanga chipatala kochafera mthengo kuti anthu athu azipitako. Titaonabe kuti zimenezo nzosakwanira a pulezidenti Tamanganso china kwa Kapanira kuti pano pakhoza kulongosoka. Kwacha! Uchokera pamenepo alankhula Nkhosi pano a President. Chipatala chathu cha Kochilira Rural Hospital ndimafuna nkuthokozeni. Chipatala mmene adangoti atengera azathu aja boma chipatala chinathera pomwepo. Koma lero pano mmene ndaimirira pano mwabwera inu a President, chipatala cha Kochilira uku chayambatu kukonzedwa chifukwa pano ndikulankhula laboratory yakhala pang'ono kutha ku Kochilira. Cholinga kuti titeteze chipatala chathu chachikulu chili ku boma. Ndimati ku nkhani ya ulimi, za NEEF alankhula kale. Koma ndimafuna kukuuzani kuti Kuno mvula sidagwe bwino. Kuno apurezidenti njala yativuta. Koma ndikuthokozeni chifukwa mukutakataka kuti miyoyo ya wanthu ipulumuke. Ndithokoze chifukwa cha nzeru zanu. Nkhani ya NEEF kuno alandira wanthu tamba masikimu kuno yakuti pano ndikulankhula pano 137 miliyoni masikimu alandira kale ndalama zimenezo talimi ulima uli othirira kuno kuti kapena njala imene ikhoza kuchepa. Tili nzitukuko masukulu amene mwatimangira kuno, zina zija zonse alankhula kale a Inkosi Zulu. Ine ndikuthokozeni chifukwa chobwera, chifukwa chokuti mukuthamanga kupita kwina, koma imvani kuti anthu asonkhana pano ndi mavoti osakayikitsa, anthu awa alibe pendapenda iyayi. Zikomo kwambiri a President. Nonse tayang'anani pa chigalimoto apo. A President adatipatsa mnyamata mzathu Engineer Vitumbiko Mumba. Mnyamata wolimba mtima. Alipo wena amati zinthu zikati ziyende amabisa akuti zikamadula adzitukwana a Chakwera. Sugar anafika 6000 ena 7000. Running mate wa Dr Lazarus Mccarthy Chakwera Engineer Vitumbiko Mumba akuti ayi walowa nkuvumbulutsa lero sugar watsika mtengo. Yemweyo Engineer Vitumbiko Mumba akuti cement sangamadule kuno pamene cement timapanga konkuno. Cement wayamba kubwera pompano afika pena paliponse dziko la Malawi. Cement anafika 35 40,000. Mnyamata uyo Engineer Vitumbiko Mumba akuti niathandize a Chakwera. Nde inu achinyamata mkamati wathu ali kuti ndi uyo Engineer Vitumbiko Mumba amene agwirana dzanja ndi Dr Lazarus Mccarthy Chakwera cholinga dziko lizipita patsogolo. Mpando wa upresident umafuna uchimikizana, kugwirizana kuti mthandizane. Sungatenge gogo ni gogo kuti dziko lipulumuke. Kumatenga mnyamata wotiyimirira tonse Amalawi muno mdziko la Malawi. A President tikuti zikomo kwambiri potipatsa Engineer Vitumbiko Mumba. Ndi mawu amenewa ndikupempheni modzichepetsa bwana kuti muwapatse moni abale anu kuno kwanu, kuno kwanu ku Mchinji. Apatseni moni abale wanu Your Excellency. Zikomo kwambiri bwana. Kwacha! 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 Agogo Azulu komanso abale wanu aneba wanu asimphasi ngakhale uko kwa Mphanga asabtiye ndi mafumu onse mwandanda uku, ndikuthokozeni chifukwa chotilandira bwino pano pa Kamwendo tawuni yathu. Zikomo akuluakulu a chipani ku national level, ino achimwendo agumba komanso nduna zonse, zikomo chifukwa chopezeka kwanu. Achipisa kuno ku district, koma tisanafike ku district timadutsa ku region, ndiye zikomo achilondola ndi wonse ofunikira. Constituency ino idayenda chotere tere ku kansala wina kuno, kansala wina uko kwa Chiosha. Ndithokoze kwambiri chifukwa nafika pano, nafika pa tawuni yayikulu ya kuno kwathu, ndipo kuno kwa Kamwendo ngati anthu amabwera Malawi yonse kumadzagula katundu amafikira pano, mabizinesi awo amachitira pano, ndipo angakhale tikolole kochepa kamalandidwa pano, tikakolola zambiri zimalandidwa pano, umapita dziko lonse la Malawi. Koma chifukwa chakuvuta kwa zanyengo zinativuta, mvula yosabwera bwino, nchifukwa chake ambiri akudandaula. Koma kuno sitichita kudandaula kulira chifukwa cha njala, chifukwa timadzidyetsa tokha, koma zinativuta. Kusintha kwa nyengo ndi ngozi zimodzi zimene takumana nazo ku Malawi kuno, kuti tizichita zinthu zina zimene sitidayika pa layini yakuti tizichita yayi. Pa tawuni ngati pano panafunikanso kuonedwa mwapaderadera. Nchifukwa chake nkhani ya ngongole ya NEEF, nkhani ya mtukula pakhomo, nkhani yofuna kuthandiza kuti aliyense apeze popumira Yakhala nkhani yochititsa chidwi kwa ife kuti tiyilondole bwinobwino, ndikuti anthu akamathandizana asamanthandizana okhaokhawo, koma azipazanso anzawo. Malembedwe a anthu ofunika chithandizo azichitikanso mwachilungamo. Zimenezo tikulondola Malawi yonse chifukwa chakuti tavutika masiku amenewa, ndipo zina za zimenezi nzimene zimakweza mitengo ya zinthu. Koma wena amachita kulowerapo daladala daladala katundu wodzipangira tokha, koma timachitana chipongwe tokhatokha, kuti pa tawuni ngati pano anthu akadzuka azingodzuka kudandaula, azingodzuka kutukwana, wena mpaka natukwane Chakwera. Chakwera sadziwa uyankha kwake ayi. Zimenezo sizingathandize. Koma kuti tithandizane titani kunoku? Chifukwa ife sitifuna ndale zonyoza wina ayi, sitifuna ndale za ndewo yayi. Tilondole mtendere na anthu onse, tichite zinthu pa tawuni ngati pano mwabata ndi mtendere. Tionetsetse kuti abale athu tiwatumikira motani. Boma lino likupanganso zitukuko zolimba, koma kudzutsa zina zimene zidalekeka kumbuyoku. Mwachitsanzo, njanje iyi tereku panopa iyamba kuyendanso bwinobwino chifukwa wayiona kale rail yonse. Dzanadzanali nali kunkayika ku Zambia, timakambiranaso na President aku Zambia kuti tsopano Nacala Corridor ija ipita mpaka na kuchipata, kumabweretsa katundu kuchokera kwina kutali mu njira yotchipa, kusiyana ndi kuti tiziyendetsa pa msewu nthawi zonse. Ndipo zimenezi zitithandizira koposa kuti chitukuko chathu, ngakhale ndi mayiko oyandikana nawo, tizigwirizana pochipititsa patsogolo. Koma agogo, ndakumvani, chifukwa anthu tachulukana, ndipo mpofunika kuti ntchito za umoyo zikhalenso zomagwirizana ndi kachulukidwe ka anthu. Nchifukwa chake tifuna titsatire zimene mwatipangira kuti konse kuja, ngakhale tayambapo kale ntchitoyo, koma tiyikuzirize ndi mtima wakuti anthu atumikiridwe bwino. Tifuna ukhondo, chifukwa kolera anativuta, imodzi mwa ngozi zimene zinachitikira mzaka 5 zapitazi dziko lonse la Malawi. Koma tifuna madzi aukhondo paliponse, tifuna madzi a mipopi paliponse, ndipo tili kuchita daladala zinthu zakuti zitumikire Amalawi konsekonse. Chimodzi chimene tifunanso tichite ndi kuonetsetsa nchakuti anthu okhupala chifukwa cha makopala, makopala ku Zambia, ku Kitwe kuja timachita kale, ndiye timatero kulankhula kwake mwachoma bwanji. Tsono timatero kuno kwathu popereka moni, koma tikhale nzikhwaya zathu zathu, zikhwaya zakuti ndalama ali nazo koma mwadaladala. Chifukwa chake NEEF-yo tifuna tiyikweze ikhale banki, chifukwa si onse, ngakhale wena alandirako ngongole za NEEF pa trading ngati pano walandira ngongolezo ayi, si onse amene wathandizika. Ngakhale ulimi, 137 million kwacha imene aperekedwa kale ku dera lino kuti anthu achite ulimi wanthirira, si onse amene wathandizika ayi. Tifuna kuti ikakhala banki tsopano, katundu akatsika mtengo, fetereza akhale ofikira aliyense. Sa aliyense akhoza kulima munda wooneka ni maso ndi matumba awiri a feterezayo, koma aliyense akhale womasuka. Ndiye tikufuna kuti inu amene muchita mabizinesi muthandizike pa level yanu. Ngati bizinesi ili apa, ifikeko yapa. Ngati ili apa kale, tikupatseninso mpamba wochulukirapo kuti ikafike pena. Tikhale ndi zikhwaya zolenga tokha. Dziko limadziyendetsa likamachitanso produce ndalama zawo zawo, osati kunamizira zinthu nkumachita zinthu za ngongole, nkumakhala ngati ndiwe chikhwaya. Ngongole imavuta kaya, ngongole yovuta zedi. Ngakhale panopa dziko lubweza ngongole zimenezi, koma zina ngongolezo zidatengedwa ngati mwakatapira. Inu amene mudziwa pa tawuni ngati pano, utamtenga ngongole yakatapira, wina akangogogoda pa chitseko umalakala kutulukira pa windo, chifukwa sizilibo. Ndikunama ngati? Ndiye tiyambe kukhala ndalama zathu zathu, chifukwa tapititsa patsogolo ulimi, tapititsa patsogolo zinthu zimene zitithandizire. Kuti dziko likhale loyima palokha. Ndipo ndikuthokozeni anthu akuno ku Mchinji chifukwa ndinu anthu olimbikira zedi. Mukamakamba za misewu ndi zina zina zimene tachita ngakhale ku capital, ku Blantyre kapenanso ku Mzuzu kapena ku Karonga kapena ku Zomba, misewu yolimba, ma project okhwima wolimba, zimenezo tifuna tsopano tiyambe kufalikira m'madera monsemu. Tere msewu amatchula agogo apa kuti mpakana tikadutse konse kwa Simphasi mpakana tikafike ku Kasiya ndi msewu wofunikira chifukwa kuno nkumene kuchitika ulimi wa mnanu. Komanso njanja iyi ikayamba, ngakhale fodya timapititsa ku Kanengo pa njanja imeneyo, koma lero kuti mungopita katundu ndiye kuti ndalama mwatayaso za nkhaninkhani kuja musanagulidwe. Komatu palibe boma lagula mbewu mokhulupirika mokomera Amalawi kusiyana ndi boma lino. Ndiye tipitirize zimenezo chifukwa tikufuna kuti inuyo thukuta lanu lizionekanso kuti luchitikira pakaone. Tikumvana kodi? Ndiye ino anthu ako akamangirira kwathuko mumvetse, wofunika kukavotera mkavotera nda konse kwachosha kuja kuti tikugwizana vati konse kwa Mphanga uko vati kuno konse kwa Zulu mukavotera ndani kodi? Kodi mudalembetsa? Tiyambe pamenepo chifukwa tuyena akuchita phokoso ule kwa lembetsa nulembetsa komwe angofuna asokoneza anzawo chifukwa aludze kuti chawo palibe. Koma inu mudalembetsa? Takwezani manja amene mudalembetsa, ntakuonani. Ukonso muliko wati, ukonso muliko wati, chifukwa danena kuti nyani samlekera munda. Tiyeni mkalembetse kuti mudzakhale ndi mwayi ndi ufulu wokavota nawo. Ndiye kuno president mkavotera nda? Tanenansoni. Nanga MP mkavotera nda? Jeff Namwale yemweyo wati ndi kansala wake kuno, ngakhalenso uko kwa Chiosha kuliso kansala, chizindikiro chake mtambala wakuda. Sikalekale nsabata lankuja pa 16 Sepitembala wati tikavota. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo, zikomo. President wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera, imwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP, kumalizira kuyankhula pano mpaka Mwendo Trading Center kwa Chief Nduwa mboma lino la Mchinji, Mchinji Central East. Koma ndakuyimira kuno a Jeff Tamwale apa tsopano ndi ulendotu kupita pa Matutu Trading Center kwa Nduwa, Mchinji East, kwa Godfrey Kapalamula. Tilandireni ku Blantyre, ndine Mayeso Chikhadzula. Mwaziona, the winning team is finally here. Boma ilo. Kagunde, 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 kagunde. Iwe. Pangolini uja timanena ameneyu. Protex not only protects against 99% of germs, its breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural strength from within. Protex, strength from within. There are times when all the mind wants is entertainment. And so it happens that we have just what you desire. Huh? Very nice. Harry Kane! A bouquet with never ending movies, TV series, game shows, sports, news, and everything for the kids.